Good day everyone. So karong mga panahon na mamili jud tag kinsa atong amiguhon, kinsa atong masaligan sa atong usag-usa, di ba? Timailhan jud na ni ES Medialdea na bisag gamay ra kag amigo usa duha okay ra na. So, unsa man kalisod, unsa man kahagit sa atong kinabuhi, dili jud nato ikalimtan og unsa ka maayo ang atong mga amigo. So, kung sa akong advice lang, no, mamili jud tag maayong amigo karon kay di na jud nato masaligan ang usag-usa. Kay may usa manglibak, may usa ichismis ka, imarites ka, dili na jud ta or mamili na jud ta og maayong amigo nga dili ta baliktaron o dili ta istoryahan sa atong likod. Bye!